Kakaka. Akaka wẹ ne gbe uwa obọ khian. Ọ wẹ emwi ehia ne uwa nọ rẹn, rẹn wẹ ne uwa. Ọ wẹ iran ye wẹ ne ọ sọ nii, do na mu iyan rẹn sẹ. Wa ghi fi obọ ẹre, wa rrie. Ọmwa rhọkpa rre emwa ne ọ ho ne irẹn nẹ emwi hia. Akaka. Wẹ sẹ, ya travel ye ẹvbo mwẹ vbe ovbi ọkpa fi owa kpẹ. Lahọ, I ho ne u ye erhunmwu usun mwẹ. Akaka. Akaka. Ọ wẹ ne u gha khian, iyaro gha yo. Emwikemwi rhọkpa ne a ya ru odọ, ọ wẹ tu iran ruẹ nuẹn. Akaka! Emose ne ogbo. Tell me, ah. Ugba oni mose ne oyibo. Akọnọ da mẹ vbe sia. Ẹfua wẹ na ye mwẹ. Ọni sẹ, a i dẹgbe ya ta. Osanudazi wẹ zẹ ra mẹ wẹ nọ. Ighẹ fe o, ọtẹmwẹrẹ, ọtẹmwẹrẹ, ọtẹmwẹrẹ. Ẹfe ne okpia. Ọtẹmwẹrẹ o. Ẹfe ne okpia. Ẹfe ne okpia. Ọ rhie, a ye efe ya yu mwẹ ya rrie ova. A ye efe yu mwẹ. A ya yu mwẹ. Wọ ya rrie ova. Efe tobọ ẹre. Urhu na mẹ tẹ. Efe, efe, Urhu na mẹ tẹ. Eni na gẹ, uwa tie. Ka, a vbe ta. Iwẹ efe tobọ ẹre. Ne ọ ye, a ye efe yu mwẹ ya rrie ova. Iwẹ u ye, a ye efe yu mwẹ ya rrie ova. Mẹ nọ. Efe, efe nọ, efe nọ su wọ ẹ. A ye efe rhie mwẹ. Ọ ya rrie ova. Mẹ nọ. Iyo. Ọdẹfe yi. Ọdẹfe na suwa. Yigo, yigo. Iyore, vbọ ye? Ọ ye ẹse. Kujọ. Hey, ọmọ ne ọ mose. Kujọ. Ah, wẹ wa vbe kpolo. Irẹn vbe oghẹ ọ vba tie, ọ ma. Ẹrọ wa, iran vbe ye ladian. Okay, iran ladian. Oyo. Ọdọ. Ọ vbiẹ vbe ugha. Ọdọ vbiẹ vbe ugha. Ọ vbiẹ. Okay, fine. Yeah, Iyore. This is just the perfect time. Ẹghẹ ne wa gualọ ne ya gu ẹguae wa na khian. Yeah, I will understand. Tabẹ mwẹ. Ewẹ, wẹ, mẹ, wẹ, mọ efe, efe ne ọ sẹ uwẹ ọre. Wẹ, agbọn na na ye na, a vbiẹ mi igho, I vbiẹ, igho die mwẹ o. I ya gu mwẹ nọ. Na, yeah, fine girl. Larry, ẹmwẹ ne I wa tama wẹ, ọ wẹ, ọghe ọtẹn mwẹ ne u lele na, odọ fọ. Ọ di wẹ miẹn vbe gbe ẹre. Wẹ na wa kpa, wẹ ne wa mu sẹsẹ, ne wa lele okpia vbe ru sẹ ye ẹvbo, ọ sẹ ye ẹvbo gbe na. Ọ te ne mwẹ igho, ọ nọ fi kẹkẹ na be vbe do. Price. Awẹ ọmwa nọ. Ọ dia khuẹ awẹ nọ, awẹ ọmwa so, awẹ ọmwa dọba. Awẹ ọmwa dọba. Forget ye, ovbi erha vbe iye mwẹ nọ. I don't care. I don't care. Mẹ nọ, you understand? Udu ọ ye ke mwẹ, emwi ku mwẹ, efe ku mwẹ. I wa tama wẹ, ẹmwẹ wẹ ke wa ye. Ne wa ya miẹn wẹ ne wa ke do rhie ne odẹ. Ne wa ya, u miẹn vbe rre na, efe, efe. Wẹ ma vbe kutu mwẹ. Oya. Wẹ ma miẹn kutu mwẹ, vbene a fi na, inu ya gu mwẹ, wẹ mwẹ fua. Sẹ a re, emwi gue, emwi gue. Ah, wẹ ma ke gbogbo ẹ. Okay, fine, mẹ ghi rhie uwẹ na. Okay, wẹ rhie uwẹ a die ẹvbo na. Mẹ sẹ uwẹ ne uwẹ a kpolo. Awa. Wẹ ti kpolo. Wẹ ti kpolo, egbe mwẹ wẹ sẹ. Ya, wẹ ti na. Price, ah, emwi a wa hama mwẹ na. Wẹ ne a khuan wa, awa don baff. Awa khuẹ na. Eh, awa don baff. Sẹ awa nọ wa re. Igho ọ kpo ya. Ekene igho ye a miẹn awa vbọ. Iyo, wẹ ma like igho? U ma need igho? Ọ wa gua tọ na na na. Ọ wa gua, ye igho, ọ u gha ku yọ, u na vbe wa lele mwẹ, I na rhie ruẹ usẹ ọfo. That time na, emi wẹ na, I gha vbe igho kherhe kherhe na. Miẹn, ne ya de coke. Iya na coke. Ya, I gha gbọna khian. Igho da fo, wa mi rre. Kuyọ, gie ma mwẹ. Gie, gie, gie. Fine girl. You already fine girl. Umu mose sa. Yes. Mẹ a ladian. Yo mu zẹgẹ zẹ vbe yo. Ọna igho na, wa miẹn moto ni mu rre ni. Eh? Moto ni mu rre ni. Ọ ghe mechanic. I mu ni mechanic. Imoto mwẹ na ya gha fi ẹdẹ na, odẹ ẹvbo na ẹ ma. Ọ ya vbe fi ọna rre. Wẹ miẹn imoto. Ya miẹn imoto. Ya miẹn imoto. Abi vbene na ye vbe na nọ. Igba na do azaga na. Ẹfe gu mwẹ. Ẹfe gu mwẹ. Dasi. Iye. Iye mẹ. Imẹ de kue yọ ẹre. Heo. Iyore. Iyore. Ye. Ne imẹ tama uwẹ si, ma i te rhọkpa yọ, wa paint a paint wẹ. Ẹ, mẹ ma na ghi guan yọ. Wẹ mẹ nọ kẹkẹ ne uwẹ a ru. Ah? Wẹ mẹ nọ kẹkẹ ne uwa ru. Dede nọ kẹkẹ ne a ru. Vbọ kẹkẹ ne a ru? Eh? Emwi sunu da mọ, ọ bu isi a de wo je, emwi ne ọ sunu da mẹ, ne je mẹ ya rhie advice mẹ, ọ paint a o. Wa paint a o, bala do kpọsẹ ma na nian. Vbe wẹ na wẹ ọmwa ni ju wẹ ki vbe ẹvbo na? Wẹ ma wẹ ọmwa ni ju wẹ ki? I, wẹ sa bẹ gbẹn wu ji wẹn o. I, a ma gua wia, ma ma gba dọ ni. Ah, ẹ o, de nu wẹ gui mẹ ghi ta na. Ẹ, igho ne uwẹ vbe rhie ne uwẹ na, wẹ ma miẹn ẹre. Ye, miẹn ọre. Ẹ, de nu wẹ, okay. Uwẹ miẹn ẹre. Ẹ, wẹ gui mẹ ghi ta na. U miẹn ẹre ni. Ọ yan yan zẹ wọn sẹ. Ye ya wo ni ye. Ọ ni mẹ gualọ. Ọ ni mẹ gualọ vbe mwẹ. Ii, ọ ni gualọ. Ẹ o, ọ ma keke. De, ẹ o, de ne okhuo mwẹ, ne uwẹ ghi mwẹ na. U mwẹ vbe odieke, u mwẹ vbe odaro. Iran na gbe ghẹ ma ẹn, wa gbe ghẹ ma ẹn, wa gbe ghẹ ma ẹn. Ye! Ọ ma mu ye obọ. Amune, mune, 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 mune. Ah, ẹ o, a ke, Ẹdo ya hospital wẹ ovbi oni mama. Ẹ o, wẹ ma, ẹ o, ẹ gu mẹ a fi wẹ emwi o. Ọmọ a lalẹ na gbe, u da bu ẹre o. Ẹ o, ọmọ, a, okhuo wẹ vbe dẹdẹ vbọ kẹ, wa gba kẹ dode. Wa ghi kẹ dode, ọ na de bread rre. E bread. Emwi na ya rrie ẹro. Isa wẹ ikpẹsẹn. Ọ ma dẹ. Isa wẹ 10 naira. Ọ ma dẹ yọ. Ọ ma dẹ yọ. Ẹ, mẹ wo si ẹ o, na, wẹ ghi miẹn ọmwa ne ọ ghi mu igho ye uwẹ obọ. U ma nọ wẹ o. Sabua, ẹdun wẹ, uwẹ wa sẹ vbe. Uwẹ wa sẹ. Vbe wẹ na mẹ ya gbe vbe ẹvbo na. Vbe wẹ na mẹ ya gbe. Ẹ o, ọ sẹ o. Je, enu wẹ ta mẹ na wẹ ne imẹ suẹn azọ ọse. I, wẹ ma ye suẹn. Wẹ ma ye suẹn azọ ọse na. Ẹ o, wẹ ghi miẹn igho obọ ma na suẹn azọ ọse. Ah? Irọn ni. Iwe ni na mwẹ ye ni, ni bu ye ni a de ha mẹ ye, ye ghe nọ sunu. Iye mẹ, ma, wa la rọ iri owa, ya ri. Tota. Vbe u gbe iri owa? Asọ na. Asọ. Asọ. Ọ ghe nọ hin vbọ? Ih. Asẹ ne imẹ wa tulo kua ni. Ẹ, asọ akẹkẹ na ya rrie ni. Ah? Mẹ wa ghe udi igho na. Ọ wẹ ne wa ta ta to sian sian, wẹ wa ta ẹse ẹ. Wẹ ne igho ni rhie nuẹn. Rhie mẹ. A wẹ na miẹn igho na, wẹ la iwẹ, la iwẹ re. U ye gbe pata mi ne khian ma sẹ na. Ih, vbene imẹ wa ye na. Okpia, mẹ ke rhan wẹ ye otọ. Ọ gbe igho ye ọmwa obọ. Ye! Erriọ keke ne ọ ye. Erriọ keke ne u wia ru. U mwẹ wan o. Ma ladian. Wẹ mudia, mudia. A wa mudia na. Ye wẹ mudia. La gbe ladian. Ije abo nene ni gua. Ah. Miẹn. Ma sẹ wẹ ya rhie evbare, wẹ de shi, wẹ de shi, wẹ de pa, pa keke pa. Ẹ, wa de pa keke, u lu wọn vbe uwẹ, ọ sẹ. U wọn lu levba na. Eva ba e. Ọmọ lọmọ. Ọmọ ọgẹlẹ wa kọn rrie. Eva ba e. Je, de wẹ ne ya fi werriẹ. A fi werriẹ. Heo. Wa fi werriẹ. A miẹn vbe rhọkpa vbọ. So, je. Eva ba e. Ama, miẹn. Miẹn. Ẹ ba wẹ wẹ. Ẹ ba wẹ wẹ. Ọmọ, a gbe, baby, baby. Ọ Ya, kọ ye. Ovbi iye mwẹ. Kọ mọ. Emwi ya iye na. Ya, uwẹ ba nọ ni. Uwẹ ba nọ ni. Emwi ya ma. Ẹfe rrọọ. Ibẹghe. Egbe erha mwẹ rrọọ. Ibẹghe. Emwi ya na ghi gualọ vbe agbọn na ya ma. Eya rrọọ. Ẹ wa, I gha nọ wẹ vbe emwi ya jẹ, na do miẹn wẹ. Wẹ ma nọ, wẹ ya nọ. Agbọn vbe Osanobua, imoto ne uwẹ miẹn na na, ọghe mechanic mwẹ nọ. Ah. I ghi ghe na wẹ I didian, na wẹ, imoto ni vbe dẹ ne mechanic, ẹ te wa mu imoto, wa mu imoto ni mẹ da mu lala na. Okay. Ọ i ghi wọ. Ma tẹsẹ. Imẹ ovbi sẹ. Imẹ avbe trailer ni mu eka na. Imẹ about, I think, 17. Hey! Ọtẹn na fẹ mẹ ire ghi na. Sanudazi wẹ. Company mwẹ, emwi ya fẹ ọgọ, okhuo ọkpa i kẹrẹ ya ere. Wa vbe wẹ si rrie vbe. Ẹ ka sẹtin vbe rhie okhuo ye usẹ. Ah, usẹ gua, usẹ rrie. Lọgọ, lọgọ. Lọgọ. Ẹkọ. Ya ye egbe wa vbe na wa vbe. Mose, wẹ mẹ dẹ kọmọ ne ọ rre igue, ye egbe cha ni yẹ, ọ wẹ gbe, gbe to wẹ, gbe to ne u mu yo. Ẹ, wo ya mu sọn. Ike tama ẹ lọ gbẹ. Uwẹ ẹro ni a ye vbe wẹ. Ọ nọ ye. Uwẹ ẹro ni a ye vbe wẹ. Kọ ye, kọmọ mi, kọ ye, kọ ye. La ọ, ẹnu kakabọ wa vbe a ju ugbo vberriọ, kherhe kherhe nọ, wa gualọ unu. Ọrọ nẹ. Sisẹ fẹ ghi rọ nẹ, mi ghi ya sọ. Ẹ, ma ka gu ma yi ugbo. Kọ ye, yes. Ye, la, emwi ne I ru ni tama wẹ, wẹ ya vbe ghẹ Oduwa. Oduwa vbe, ọni mọ nẹ. Vbe a miẹn Oduwa vbe. Vbe a miẹn companies ne iran control. Vbe a re. Vbe a miẹn, vbe a sẹ some shop. Vbe a gha vbe television, vbe plasma, vbe emwi ni kọkọ, emwi ni kọkọ ne iran ru vbe Ẹdo. Ẹgbẹe Oduwa vbe na, na, ọ kẹkẹ nọ na mwẹ, but at least, de vbe mẹ gho 350 million. Ọ vbe ye ẹre. Hey! Ẹ ye wa rre dia wa put that fire dia. Mi? Million. So, rhunmwuda ọnii, I ho ni ya rrie Ẹdo. Ẹ ma ta. Ọ wẹ iwinna. Ye! Ẹ ma ta. Hey! Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ah! Oh! Yes, sir. Ọna ka wa na mẹ na kpọ ni ye, wẹ sẹ ni ye. Ìgbà náà ìgbọ́ ni ye, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ vbe mwẹ nọ, ọtẹn mwẹ nọ, ọse mwẹ nọ, eni ya nọ mẹ. Eh? Wẹ gọgọ. Iya, wọ na ta yi. Oduwa, Oduwa rrie Ẹdo wẹ gọgọ. Mẹ na rhie uwẹ lele egbe na, wẹ ne u lele Oduwa rrie Ẹdo, dọnọ kẹ gbe ya sẹ. Iye, ẹmwẹ wẹ ta na, wọ ma sẹ worry. Wẹ mwẹ osun mẹ, ivbi Oduwa sẹ Ẹdo nẹ, eh? Wa vbe a miẹn ẹghẹ holiday, ẹghẹ na vbe free, kene ye vbe tama wẹ a de do tuẹ. U vbe a do vbe do tuẹ. Ẹhẹn, ivbi a rhie igho, ivbi a gualọ emwi rhie guẹ. You understand me? Ọni vbe sẹ na mu ya. Miẹn, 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 wẹ a wa mu vbe na na sẹ, ẹ fi rọ. Eh? Akpa ni gọ gie. Ai, egbe ne mẹ rhie rhie do. Ẹfe. Ẹfe nọ. Wa ya wa rre ba ẹre dia. Brother, kọ. Ẹ ti wa ẹwẹ wo. Ẹ, kọ. Kọ wẹ wa vbiẹ sin. Dẹgẹ, kọ. Iyọn wo. Kọ, brother. Ya, u be mwẹ ni mose. Ẹgu, ẹgu ẹru owa. Ọ wa wa gbalọ. Ẹru owa vbe do yoko wa gbẹ ma nọ, ẹ la vbe do, owa rre na. Mẹ ne ma wa tota ne ma wa vbe zi yo. Uwẹ gie ọmwa. Ma gie ọmwa. Mẹ wa gu wẹ vbe ru owa o. Ye, ye, ye. Ah, vbe yo yi. U be mwẹ ni mose, u gba o ni mose ne oyibo. Akọn ne ọ da mẹ vbe sia, okhian, wa ke do vbe ra. Bohian. Bohian. Ọma, ọtẹn. Ya so gha. Aha. Orhiọn mwẹ nọ. Ya zẹgẹ. Ọma. Ara wẹ ghi ya gu wẹ do. Ẹ ma rẹ. Osa vbe rriọ wẹ. Osa wẹ mẹ, Osa wẹ mẹ, Osa wẹ mẹ mẹ. Ọ, erhunmwu ni wẹ ni ma mẹ ya mobọ. Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Ẹ, koyọ, ọ ma talẹ mwẹ rre evba. Ẹ, wa ma wa le evba nẹ. Viẹ ne ọ. Wa ghọghọ, agbọn a miẹn igho viẹ. Sasi ma gha ne ọ wẹ. Mẹ wa ye, wa wẹ sa jọ. Ah, ni ọkpa ni te tama wẹ o. Ọni a hin. Ọtẹn iye mwẹ, that is brother ma, brother Efe. Ọ do mu ya rrie Ẹdo. Iran ru ẹwinna, ya gu ẹnẹ. Ẹhẹn, I vbe do a support e family. Wẹ ma like ẹ? Emwi ne ọ ma te nọ, sokpan ọkpa nọ, ọ i kpa rrie Ẹdo, mẹ ọkpa hin gha rre emwa na, ma sẹ mwẹ a i gue. Erriọ, mwẹ, erriọ, eh? Wẹ ya vbe sẹ odọ nẹ, iran wẹ emwi rhọkpa. Wẹ, iwinna ni khian, khian wẹ, iwinna khian wẹ. Ah, iwinna ọkpa khian wẹ, ya wẹ nẹ, I do ya mwẹ igho nẹ, I do mu wẹ. Wẹ ma trust me. Oghe nọ, rhie uwa ne ikpia ta, wa sẹ odọ ni nẹ ban, iwinna emwi ọvbehe khin mu, wa ghi beke ukpo ni rre Ẹdo, wa ghe ya rre. Ẹmwẹ ọ khin gha ye, ẹi ọ ghi mẹ. Promise me. Wẹ sure? Sure. Obọ mwẹ ne Imosi, ọna da mwẹ sia. Okay. Imosi, Imosi ne ọ gu mwẹ. Baby, don't worry, I will do anything for you. Ya wu. Emwi, girl, emwi ne u rhie gualọ, u wa tama ya. Ọma. Smile now. Smile fi boy amẹ ne ọ roro wa, so I don't know. You smile. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ. Uwa. Oh. Ẹhẹn, okay, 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 koyọ. Yes. Na, no, no, no. Wẹ mẹ i wa rrie igue vbe dia, ne I vbe do meet family mwẹ. So, ọ mẹ emwi ne I bun ne vbe dia. Yes, emwi ne uwẹ a wẹ about the business. Eh? Wẹ sẹtin miẹn Osagunmwẹ rrọọ. You understand me? Wa gba koko ya clear goods ni. You know? Wẹ i call imẹ, enọba imẹ ma yo, you call my best friend Ovẹsẹyi. Yes, ya miẹn Ovẹsẹyi, u miẹn mwẹ nẹ. But emwi ọkpa ni a gu uwa rẹn wẹ, imoto ni, the last price ne a ya khian is 16 million. 16. Ẹ ke a ya khian. Okay, okay. Call me back, okay? Oh, yeah, oh, yeah. Very good car, guys. Ah, che, dọmọ sa, dọmọ sa. Wẹ ready, ah? Dọmọ sa, the good girl. You got a call. All right. Yeah, fine girl, how you doing? Hi. Fine, baby. Oh, how are you? Very good car, guys. Now, wẹ ku manage ọna. Ne mẹ ya de miẹn owo yọ ki. Ẹ vbe ye ba yi. One five. Manage ọna ya de miẹn. Na mẹ ya de miẹn ma ni. Eh? Manage. O ka ni gẹ si. Ọni mo ya, one five ya de miẹn o. A vbe ya de ogi, a ya de Maggi, a ya de ẹyin. Ẹsẹ nian. Wẹ yan ro wa nian, na wa de miẹn wọn kekere wo ni ya de. Ẹ ma ya ya. Brother Lawo, correct me. Brother, ẹ funny sha. Siri mẹ wẹ na rhie one five nẹ ne ọ ya de vbe. Ọkpọlọ, one five, ọkpọlọ. Talẹ mwẹ ne wa rhie vbe u tama mwẹ. Wa gu gualọ emwi ne u gualọ u tama mwẹ. Ẹ ne wa rhie 1500 nẹ, ọdọ iya ye ẹtin mẹ a rhie rae ni. Wa gie mwẹ toilet. Wa gie mwẹ toilet. La rhie gẹgẹ na wẹrẹ gbe. Miẹn. Ah, wọ wẹ irẹn rhie ẹki, u tama mwẹ, I muẹn ladian. A vbe miẹn emwi evbare, mẹ a khian de emwi evbare, igho, I rhie igho yọ, I ma rhie igho yọ. Anything less than 35,000, 40,000, I get me money. 35. Mẹ ma ni mẹ rhie avbe na sẹ, na ma na, ẹ ma vbe gbe mwẹ la o. Talẹ mwẹ rre evba ni, ọ ni sẹ, ọ ni sẹ. Ọ ye, ọ wẹ ne obọ sẹ, ya gbe dọn, e dọn gu wẹ ni khin ugbẹ. Yẹn vbe ighe, ọmọ yẹ mwẹ. Ẹhẹn, lare, lare, koyọ. La okọ rhie, ẹ ke uwu rhie ba. Rhie black top nọkpa, mẹ ma black top, wa miẹn ne wa ga vbe gha mwẹ evba. U te la evba ni, u dust wẹ, ne ọ ma ma gha la ọ. Ẹ ke kẹ la ọmọ. U rhie ẹvbo nẹ, then wa miẹn purse mwẹ evba. Purse ne uwẹ ku wa rhie ẹre gu mwẹ vbene ọ ye. Eh? Purse mwẹ ni viọ igho yi ni. Zẹgiẹ, zẹgiẹ. Zẹgiẹ, zẹgiẹ. Tẹmwẹ wẹ sẹ. Oyọ, emwi ne ọ sunu, ọ rhie igho ni ne imẹ nẹ. Purse ni ba mi, a wa mu ẹre rrie. Yes. Ọ vbe kpẹ ne I vbe drive ladian, te ne I na vbe gie ne I ya je. Ima nọ wẹ na gbe. Ọmọ sẹ gbe, wẹ ba kọrọ sa ni. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, gba. Ọmọ yẹ ma tie na. Ọmọ sẹ. Oha mwẹ kẹsi. Bọ te mwẹ wẹ ya mu wẹ gbe. Ọkhọ, ẹ? Ẹwẹ mwẹ odọ o. Wẹ mudia ne vbe iyobọ gbe, iyobọ ne vbe nọ sọ, iyobọ gbe kia. Mudia ghi dee. Iyo. Wa wẹ wa dia khian ghẹ. Ah. Obọ amwẹ di mẹ nẹ. Obọ amwẹ dọ, ọ na rhie one salary wa diọn. Ya wẹ. Ya wẹ nọ. Ẹ na vbe gue mwẹ vbe rhie. Usu igho wẹ vbe, mẹ vbe si koko. Usu igho mẹ fi nu, wẹ na rhie. Mẹ vbe si koko. Ọtẹn mwẹ wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ zẹ, wẹ sẹ. A rhie evbare si ẹre na. Ọma. Ọma. Ose mwẹ. Oyọ. Ọtẹn mwẹ. Wa tete nẹ. Ya. Oyọ ọma wa jere. Wa rere rre o. Ọma. Ide o, ya rre ban. Wa rere rre, wa fa yọ vbe o. Iya, ẹ kìlọ̀ wa. Ẹhẹn, wa zẹkiẹ. A rre baba. Awo, ẹ ti vbe da ni ogbogba ẹ o. Da ni ogbogba ẹ. Ẹ, nọ furre. Oyọ. Ẹ fẹnu mẹ. Ẹ fẹnu mẹ, tie wẹ ya. Ọma wa jere o. Iyo o. Ya dẹkẹ o. Iyo o. Why you stop? Ayori, we understand. Eh? We understand. Can you just imagine? Emwi ne ọtẹn mwẹ wẹ ẹre, emwi ne ọ gba na. Eh? We understand. Okay, how can a grown-up man like that, like him, my own elder brother, ọ 1,500 ne uwa rhie ẹki? Erha uwẹ suse a? Eh? Unu ẹghẹ vbe khian suse na la yi? Ye mwẹ nian. Ẹre nẹ, ọ mudia ne ọ wẹ tama imẹ, mẹ nene efe ne ọ sunu vbọ ẹre, I wa ghe ruẹ, I wa ghe ruẹ, mẹ ya wa ghe emwi na. Eh? Kẹrriọ ya yin na. Ibo na, a wa wẹ wu na nian, eh? A wa. Yere otọ nu ẹdiọn, ọ wa khin. Wa, wa. Eh? Wa, wa. Okay, a wa nọ wẹ, he can take good care of you. Eh? A wa nọ wẹ, I wo nu ma vbe agbọn ne u rre na. Ẹ life na, eh? Ẹghẹ rrọọ. No time to check time. Emwi ya gu mwẹ, ẹfe gu mwẹ. Imoto na ne uwa miẹn na, ọna imoto ni fi ro Ẹdo. Imoto mechanic mẹ, mẹ ne ọ di imoto mu ne mechanic. Wẹ mẹ ghi mẹ a ti di imoto ne uwẹ, wa, wẹ ne u na ku yọ wẹ u khian ọmwẹmwẹ. Eh? U na ku yọ mwẹ, I di imoto nuẹn. Levba sẹ uwẹ do a landlady vbe Ẹdo. Efe. Ẹ ti ma te like avbe na ta na. Eye wa mu ose, eye wa ye mwẹ sokpan kpa nọ, ọmọ dọ nẹ. Levba sẹ evba. Te I vbe tama iye mwẹ ye unu zẹ ma mwẹ, iye mwẹ wẹ irẹn ye egbe ya deba mwẹ. Aban wẹ tae, because why? Ne iyuẹ ne uwẹ wẹ eyopi mọmi nọ, I understand. Eh? Uwẹ wẹ iyuẹ deba wẹ nẹ, ọ kue yọ nẹ. Emwi ya get right on. Iye agbọn khian ta, eh? Iye agbọn khian ta. Wẹ ma wọ ya ẹsin wẹ, okhian mẹ ye. A lele unu agbọn. Wẹ a lele unu agbọn. U ma de ye uvun. Eni ivbi agbọn ta, eni ivbi agbọn ta wẹ o. Si ne a ya gberra evba ni nẹ. Igho rrọọ, iran guan, I di igho ne iran. Levba sẹ evba, mẹ zẹ ye ẹmwẹ ne iran rhirhi a ta rhunmwuda wẹ ẹghẹ ne imẹ mwẹ, ẹghẹ ne I ya mwẹ. Igho wẹ igho. Oh, igho ne ya zọ yan wẹ. Ọ miẹn wẹ mose, u khian ebo. England u rria, US u rria, Italy u rria, Germany u rria. Tama mwẹ ke ne u rrie vbe otagbọn na ya fẹ, ne imẹ ne ẹfe ne ọ sunu vbe ọre putuputu ya sẹtin rhie ruẹ yọ. Egbe a gie emwi na nẹ ke. Te ẹmwata, mẹ love wẹ, te ẹmwata ni ke mu eso. Mẹ ma love wẹ. Te ẹmwata. Emwi ne ọ yọ ko ọgọ tie iba. Ọnise, ọnise, emwi na ru na. Mẹ a lele imẹ, ne imẹ ya miẹn iyuẹ, iyuẹ ni miẹn iyuẹ ni gualọ igho kherhe rhie nẹ, ne ọ ya de coke. Then levba kpa, a wa rrie hotel, u ya relax. Iyotẹ, ọdafẹn wẹ khẹn vbe owa, a ghi de emwi evbare. A ọdọ, ọdọ, ọ de one side. Iran ma miẹn evbare ne iran gha nọ ye ẹvbo. Iya, iran guan ya te nini. Ni mo dọ ni na gbera na ni mo ye. Ah! Ẹfe ne ọ sunu ẹ, ọ putu, putu, putu. Ẹhẹn, wẹ sẹ, koyọ, wẹ sẹ. Tọ. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Ọmọ ọghọ, kpaegbe. Koyọ, kọ. Iye ẹvbo. Iye, te wẹ ne I last of na too much. Iye. Ọtẹn nọ ba. Ọwọ rhie ọdafẹn na. Koyọ. Emwi ya ye ye. Ọwọ mẹ te wa rhie ọdafẹn na. Ọnta, ọnọ, bẹghe vbe wẹ ne ọ rhie amẹ rre. Ne ovẹn wa yọn kpae, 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 kpae. Ẹni kere. Ẹfe. O, o, o. Ẹfe. Ọmọ ọvbokhan mwẹ ladian, ma ya rhie ẹki. Wẹ ne ọ dẹlẹ emwi wan, ne ọ dẹ emwi wo yọ, ne a mẹ ya dunmwu ima. Ẹfe, ọ ye ọmọ ọvbokhan wẹ rhie ẹki a? Ọ rhie ọkhare. Ọ wẹ ne irẹn ya rre, ne ima vbe khian ladian, ne irẹn vbe ghe ne irẹn ya ye, ne irẹn na wa mu ọvbokhan mwẹ rhie ẹki, iran wa ghe ya khian. Ọ ya mu. Irẹn na mu ọvbokhan wẹ rhie ẹki na, wẹ yayi iran gha rherhe kẹki vbe ẹre na. Ọ ya ka vbe ya miẹn avbe ọse ẹre. Ọ rherhe rre, wẹ ẹgbọn. I khama na wa mwẹ egbe mwẹ nian rre. Iran rre. Ye wẹ sẹ o. Emwa ne uwa dunmwu ni ọ de yọ. Iye o, ọkpẹn ne ọ ghi rhie ma sẹ. Ẹhẹn. Kọye, kada, kada. Ye la o, la o de. Ye no ke. La o. Uwa rhie obọ yọ mwẹ ye kere de. Ọkpẹ, ne I ghi rhie obọ yọ wẹ ye ke. Ọkpẹ ne mẹ vbe ko yọ ne ọ wẹ. La o. Eya. Osanobua fiangbe. Isẹ o. Ọvbokhan mwẹ ne uwa nọ, I gha rhie ẹzẹ vbe amwẹ. U gha ku iyọ vbene I ka ta ẹsin, wa mwẹ dẹgbe. La wo wo, ẹfe ne ọ sunu ọre, ọvbokhan nọ. Ah. Ọkpẹ ni ku eyọ la wo wo. Ah, urhi nẹ mẹ tẹ. Ọkpẹ ni ku eyọ. A miẹn eni ne I tie mwẹ re. Iyore. Ẹfe ne ọ sunu ọre. Iye mwẹ ne ogie. Dẹgbe tie mwẹ nene. Ẹfe ne ọ sunu ọre. Ebo vbe imẹ ọmọ dọ. Ebo wẹ la wọ dọ. Baba. Ẹ kẹ nọ gbọn ẹnu ka la. Ẹfe ne ọ sunu ọre. Ẹfe ne ọ sunu ọre. Ọ bẹ vbe nini igho lugha. Na ma bun sẹ. Osa rọ vbe ẹfe ne ọ sunu ọkpa ni. Ìwọ na ma bun sẹ. Ah, soro. Emwi ya rrọọ. Yeah. This is 50,000. Iri nuẹ. 50. No ya de coke, de coke la o. Manage ẹ. La o manage. La o coke. Ija rẹ obọ yọ ba. Iye la o tie mwẹ nini. Tie mwẹ ni. Iye tie mwẹ ni. Ẹfe ne ọ sunu ọre. Saba fiangbe. Ye, ọnọna wa rhie ẹre. Wẹ I gha gualọ ẹfe. Enu rhirhi gualọ ọvbokhan dẹ. Yore, u danmwẹ o. U gualọ, u tama mwẹ. Ah, ah, emwi mẹ wọ yan. Ẹfe mẹ wọ yan. Ọghuwa nọ. Ọghuwa nọ ne wa na rhie mẹ vbọ. Ah. U wa yọ nọ na ya dẹ ice cream. Ima gha rrie hotel, but that screen hotel, u manage ẹre. Yes. Yeah, yeah. Ka ta this one. Eh? Emu rhirhi. Iya. Yore. Emu rhirhi gualọ. U gu mwẹ. Iya baba. Gbogbo yọ mẹ ye. Iyo. Ma nọ tẹmwẹ ni. Osarọ. Ah. Lahọ. Lahọ. Ima nọ do gu ẹguan, nọ do yin. Okhuo na ẹmwẹ gele jẹ mwẹ. Osarọ, ọ de ya la owa na. Ọ gie vbe la emwa. Ọ gie, ẹ vbe danmwẹ ya la emwa na. Vbene ọmọ na wa mu sẹsẹ, wẹ na te vbe kue ne ọ lele Osarọ. Ya ru ẹ, ima na rhie igue nọ. Hẹn? Ọmwa miẹn. Ọ ya mwẹ vbe te kue nẹ. Mẹ gha ma mẹ pẹpẹ agbẹbo. Italẹ mwẹ rre evba ni dee. Ma ladian. Iran wa. Ma khian sẹ otọ. Iran, iran. Yo nẹ ne si vbe gbe egbe na. Erriọ nọ. Yọrẹ nọmọ nọmọ. Oyi mwẹ na mo sẹ egbe. Ah, oyi mwẹ ye na egbe. Gbogbo. Yọbọ dayi. Lele awa. Emwi ya rrọọ. Yọrẹ. Lele awa. Ee. Ọma, ma ladian. Iran. Ma sẹ otọ. Ee. Ọ ya viẹ esi. Yọrẹ. Wa ko. Ebe ke mi mo to. Lele awa. A gbe iwẹ ne u ka lele ni. Ẹhẹn. A gbe iwẹ dan. Ye no ke na wowo. Emwi na rrọọ ne u gualọ. Iran, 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 iran. Lao. Iran. Emwi ya gu mwẹ. Mo ẹfe. Ẹfe nọ sunu ẹ. Ẹfe nọ sunu ẹ. Mẹ nọ mọ ẹfe. Ije o. Emwi ya gu mwẹ. Emwi ya gu mwẹ. Ọ ma mu phone. Phone ghe, ọ wa ring, ọ ma mu phone. Wẹ vbe call ọghe ọvbokhan rre ghe. Ọ sẹ phone ọghe a yo gha. Ẹfe ma mu phone ọghe. I na vbe khu emwi na na yi. More than 2 hours ne wa ya kpa rrie ẹki sin, I ma miẹn ẹfe, I ma miẹn ọvbokhan rre. Ọna na ka do na, u ma ghẹ gie ẹfe lele. U ghẹ ẹfe, ọ rẹn ma gbe vbe ẹvbo na. Ọ kevbe ya tota ye beer parlour ya wan yẹn vbe na. Beer parlour? Ẹhẹn. Kene, kene, ọ dẹgbe tu nẹ. Easy. Ọ ma ye mu phone. Ẹdẹ wa khian kere na khian. Ọ gha mwẹ egbe nọ ma. Nane, uwẹ ọmọ khan mwẹ a rrie beer parlour. Ẹhẹn. I yọ ọvbokhan mwẹ gu ọmwa ku. I ya gu ọmwa ku yeye, I ma ya yọ da ruẹn. U ma rẹn ovbi iyuẹ. Wẹ sẹ nọ wẹ ni. Ma sẹ ke wa dọgọ kpakpa, a ke ya miẹn ọse mwẹ ni, a wa wẹ na ke a rrie, ke erriọ khẹ ya wẹ. U ma rẹn ne ọ tuẹ, u ma rẹn ne ọ tuẹ ya wu. I ma yọ ni yi. Ya kọlẹ, ya kọlẹ. Ẹfe ma ye mu phone ni. Ah, what type of nonsense is all this? Ah! Abi a de sẹ nẹ ki ya ghẹ ghe do a miẹn aro na. Rhunmwuda ẹfe, ah, rhunmwuda, ọ na emwi ne u ru na, mẹ ma mu ala wo wo. Wẹ gho gho tuẹ ikhin, levba sẹ evba. Abomination na hin na. U ya ta na yi. Awa. Yore money fo. U ya ta na, u de nu ya wa wo na yi. Mọ ẹfe ne ọ sunu vbọ ẹ, ọ ye putu, putu, putu. Emwi ya fẹ gu mwẹ. Ghe, mẹ emwi a wa ni fua, I tama wẹ, vbene u si a re. Ọdafẹn, ọdafẹn, ọdafẹn. Ọtẹn ọdafẹn wẹ, ẹ i khin fine, but igho gu mwẹ. Igho ọ kpo ya. Lare, u gha kue yọ mwẹ re, I will take good care of you. Mẹ ke mu gbe a de emwa na bẹ na ya vbe iyuẹ, vbene I ya rhie igho ni iyuẹ, iyuẹ na kue, iyuẹ na ghọghọ, ọ na vbe do lele mwẹ, iyuẹ gha ghọghọ wẹ do avbe na na, ẹko khian rhie erriọ ne u lare. Ẹfe de ya gbọ khian ta, ọ na emwi. Ẹmwẹ ne I ya gbọ ta wẹ kpa. A lele unu agbọn. A lele unu agbọn, rhunmwuda wẹ unu agbọn na ẹ tọ kpa, unu agbọn na ẹ sin ye. Mu emwi ya fua, mu emwi ya si ne I ya re, ye ẹguẹn tama wẹ. Emwi ya fe ne u rhirhi ya gualọ, ya wẹ nuẹn. Wẹ ma miẹn ekene ma ye na re hotel na, ne imẹ mu wẹ a dee na, all the way from our side, I na mu wẹ a dee emwa na. Wẹ te ẹre gbe hotel na rre gbe keke na. Emwi ya gu mwẹ, emwi ne I khian ru nuẹn. Wa vbe ghẹ na vbene uwẹ ye na na, wa mu ikun na ne u vbe jọ na na this night wẹ, ne I vbe branch mwẹ na dọ nuẹn. Egbe nene ọ fit wẹ. Ukpo ne uwẹ ye ọmọ ne wa ya dee emwi. You understand? Emwi ya fe gu, I will take care of you. Emwi ya gu mwẹ. Wẹ ni fua, ẹ lele unu agbọn, my dear. Mu emwi a wa fua, igho rrọọ, ẹfe nọ, ẹfe nọ sẹ uwẹ. Okay, vbene ẹmwata na gbọdẹ na te ẹmwata. Ke imẹ ke ọdafẹn wẹ, de ne uwẹ like sẹ? I like wẹ. Na kha si, dia te ne ọ rrọọ fua. That, ne u rhie emwi sunu, emwi ne ọ get you na. Ma understand mwẹ, mẹ nọ, anything, a bride price you no pay your own, ya refund them 10 times. 10. I rhie na werriegbe. Mummy Wafa, our don baff, our dey cry. Sẹ nia, ku ye ọmọ ẹre, ku ye unu gia rhie emwi na sẹ emwi ye ẹdẹ ima. So that akhuẹ ma khian kpa, idukpọn vbe nuẹn. Akhuẹ ma rrie owa. Iyo, ẹ na wẹ te rrie owa. Akhuẹ nọ, ẹ na. Vbene mẹ wa rhie ugbia te mọ, ne uwẹ vbe ne uwa vbe gbe rrie owa. Ẹfo ya ye owa, I ra dọfun mẹ wẹ do de evbare, ne ima le. Vbene iran gualọ evbare, vbene iran gualọ evbare. Vbene evba, unu wa vbe gbe iran, I ya sẹ owa, I ya rhie igho ne iran ya rhie evbare. Akhuẹ, ẹ ma rrie owa, ma wẹ ne egbe vbe na. Ma wa ko. Emwa na ko, wa deghẹ si. Eya gbeghe, si ọdọ fọ mwẹ a ye. Vbene ọ sunu ẹ, ya sẹ ọdọ vbe a ye. Then, emwi ya fe ne imẹ rhirhi a gualọ, mẹ do wẹ ne u ma ta sa nẹ na. So, at the end of it, a ka kẹkẹ ta, la, la, la. Ima dẹ, egbe ya wa wọ na. Yọmọ yẹ mwẹ. Ure dia. Ah, I ma miẹn iran. Ne I ke gualọ iran sẹ, I ma miẹn iran. Iyeki, Iyowọ gbalegbe. A miẹn eke ne ima lele, ikiki na ya fẹ lele, I ma miẹn iran. Uwẹ ke biẹ palọ. Je biẹ palọ ne ima gualọ yi. Wẹ ne ẹfe da mwẹ mwẹ ghe, wẹ ne da mwẹ mwẹ ghe, okhuo ne I ya yo. Wẹ ne da mwẹ mwẹ ghe, na ni mẹ okhuo pia na vbo na. Uda mẹ agbọn ma wa de na di mẹ ghi yo na suẹn. I khama wẹ na zẹ vbe otọ mwẹ. Vbene egbe mwẹ ba yọn mwẹ nọ. Ma lele erhunmwu ne iran eva ẹse ne okhuo ne accident ghẹ sunu vbe odẹ. Enọba ẹ ye yọ a? Enọba ne wa ye yọ, wa ye tu mwẹ na guan na. I nọ vbe ikiki na, iran gba accident rhọkpa ma sunu. Iye wọ gbalegbe, iran wẹ iran ma rẹn ni news vberriọ ni. Wẹ ya ghi kidnapper. Vbọ wẹ kidnapper vbe rre ẹvbo ima na? Vbọ wẹ kidnapper yi? Danọ mwẹ gọnọ ya play kidnapper yi. Ẹfe mwẹ na, ma ya fe mwẹ go. Kidnapper na muẹn. Ma ya fe mwẹ. Kidnapper na muẹn. Efo ni ya ye yo. Ọtiọnrẹn khin. Danọ mwẹ, ọtiọnrẹn khin, vbene I ta. Wẹ ne ọ rhie ọvbokhan mwẹ ye mwẹ obọ. Ọ ma na rhie okhuo pia de vbe ẹvbo na. I ye ta lọgba hẹ, okhuo pia de, agege ọre ya gbọmwa wa. Ya gbọmwa wa o. Ne uwẹ si mwẹ nọ nẹ, ne uwẹ si mwẹ nọ. Ọ ghi mọ si mwẹ yẹn. Ọvbokhan imẹ ne imẹ mu igho yọ uhunmwu. Baba rọrọ vbene imẹ jọ, ọvbokhan imẹ ne imẹ mu igho yọ uhunmwu. Ọ wa miẹn mwẹ. Ya gbọmwa wa. Ya. Sara ni sẹ la wo wo. Sara ni sẹ. Iye, duwa. Duwa lare. Wa gualọ iran yo. Wa gualọ iran le ya, mama miẹn iran. Hey. Ma kẹ mama gualọ iran la. Ẹ do wẹ gba va gbe ima rẹn, ne ọ ma rrọọ. I ka bọ Sara, ọ ma rẹn gie ẹfe lele, vbe ne a ghẹ ẹfe, okiekie a rrọọ owẹ. Ha? Okiekie a rrọọ owẹ, miẹn vbe khian ọmwẹ na, udazi do gie. Gbe ebe gu iran mẹ, a gie wẹ winna, da gu, a gie ugbo sunu, da vbe gbe iran baba. Eke ne iran rhirhi a ye gbe ebe gu iran mẹ. Gbe ebe gu iran mẹ baba, ne iran sẹ owa vbe ọfumwegbe egbe rẹn nẹdẹ. Ah. Ẹfe. Iyore. Sir, I greet you. How far? Iyo. Uwa ke de nọ dia dee. Ija, ọni ọbo khian. Emwi uwọnmwẹ la gie uwa ẹvbo. Iya, ọni sẹ, wẹ ka vbe uwẹ ma. Nọ dia wa dee. Iya, ima ma wiẹ ma na khin na. Bẹ wa wọ mwẹ tẹ. A, igho ne uwa, ne uwa ya rrie ẹki, wa ya dẹlẹ ne uwọnmwẹ rre. Uwu do na ba nọ. Ọmọ ni igho mẹ ya rrie ẹki, 1500 ọ rhie mẹ, I vbe rhie nẹ werriegbe. Ẹ wẹ na enjoy, ba nọ, I enjoy. Bro, ọ wẹ na ma vbe fi ẹwu werriẹ. Ija, a no da kpa ni ma jọ no da ma vbe jọ. Jọre vbe na. Ẹ, o le wa se evba ni, mẹ ma dẹghe na gu iyi vbọ na. Dẹghe na. I ghe vbene emwi ya fẹ je, ma wa ladian, ma vbe ma rrie ẹki nodẹ. Ya miẹn odọ, ovẹn yu gbe. I vbe do ghe na enu gha gue. Ẹ na gue rrie ọvbokhan. Hey! Relax. Relax, relax, relax. Ah, yes, uwu ya jọ na. Aukpọn nọ. Ẹkun ni mẹ zẹ igho biẹ ye rẹ na hin na. Ah, erigho, u ya gbe mẹ yẹsi. Ẹfe. U ya gbe mẹ yẹsi. U ghẹ mwẹ ovbi ogue a? Ovbi ogue, vbọ vbe sunu, vbọ gha vbe sọ na? U ghẹ mwẹ ovbi ogue. U na mu ọvbokhan mwẹ kpa ne ọ dia dee. Ọni. Uwẹ te uwa ya relax. Ọni sẹ. U na wẹ te uwa ya relax. Iyore. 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 Nọ gbe. Ọna gha ovbi uwẹ, ọdọ na gbe. Ọna vbe sẹ miẹn. Ọna vbe sẹ miẹn. Ijore. Ọ ma jẹ mẹ, wa ma ṣe line, uwẹ ma ṣe line na. Uwẹ tama mẹ na. Mẹ rre evba ni wa ọre. Ya gu ẹguan. Wa wo ki mẹ. Mẹ a gu ẹguan. Una mu ya relax. Sọ ẹgbẹ na. Wa eva oye tu wa ku ẹ. Ya fẹ mi. Ya fẹ mi. Ẹvbo, ẹvbo, wa bu mwẹ rre, wa do ghe o, wa do ghe. Denu rẹ tẹ mẹ vbo. Una na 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 na. Denu wẹ kẹ ta. Una mu ọvbokhan mwẹ ya relax. Una relax. Enu ka e. Ẹ, relax. Wa je wa na fi ẹgu wẹ. Mẹ nọ jẹ na, ẹ jẹ wẹ. Ẹ jẹ wẹ. E local mọ gele khin. Ẹ jẹ wẹ. E local mọ gele khin. Ọgbọ́n ma yẹ sẹ. Ike wa wẹ wi ma mi go ya du. Ọgbọ́n ma yẹ sẹ wẹ. Ẹ, igho ya fẹ ni mẹ lu onu wẹ. Enu gbẹ ya kpo mi. Ẹ ya kpo mi se. Ẹ ya kpo mi wẹ se. Ọmọ kí bẹ bá mi. Enu wa wu na. Amẹ enu wa si na. O gua wo, o wẹ mu ẹ. Oriri ma gbe pẹtẹpẹ fiẹ ni. Wa dẹgbẹ fiẹ, dẹgbẹ fiẹ. Yẹ, ẹ na. Ovbi ogue. Ovbi ogue khin. Uge ovbi ogue. Ovbi ogue khin. Ọna wẹ. Ovbi ọdafẹ. Ọmọ kí mẹ. Ọmọ kí mẹ ni mẹ mu igho yọ. Igho bi ye mu yọ. Wa họre ba. Wa họre ba. Mẹ, ẹfe ne ọ sẹ uwẹ ẹ. Ọ wẹ lele kọ. Ya mu ye gan. Wẹ. Wẹ. Ẹvbo, wa do ghe o. Ẹfe. Ya kpọ mẹ sẹ. Ẹfe. Ya kpọ mẹ sẹ. Ẹfe. Mẹ wẹ wa ovbi ara. Ho! Ọkẹdẹ mwẹ ọrọ na, ọkẹdẹ mwẹ ọrọ na, ẹvbo. Uda ye emwi ne ọ sunu nia. Uda ye emwi ne ọ sunu nia. Ọkẹdẹ mwẹ ọrọ. Ọkẹdẹ mwẹ ọrọ. Ọwọ khin. Igho wa gu ẹ a. Igho wa gu ẹ a. Wa za gha wẹ. Ladian vbe rre. Ọkẹdẹ mwẹ ọrọ na. Ọkẹdẹ mwẹ ọrọ na. Ọna ne uwẹ wa do na. Ẹ o la. Ipadọmọ. Wa ya fẹ wa bo khian. Mọ tie. Rhunmwuda wẹ, ọ wẹ ikun wa bu gbe mu ọmwẹ arhuaro ọ dẹghẹ ẹre. Levba sẹ evba, mọ ọre ẹfe, ẹfe ne ọ sunu vbe ọre. Rhunmwuda wẹ, iye ruẹ do ne ọ ba ye na ya gbe na yi, wẹ na gualọ igho. Ọ ke do danmwẹ sẹrriọ wẹ, ẹgbẹ ne imẹ kere iran ghi gbe ọvbi mẹ. Emwi kere iran ta fẹfẹfẹfẹfẹ, iran i ghi danmwehọ. Ọnii na vbe gberra evba. Ma na tota yi vbe nodẹ. Ọtẹn mwẹ ghẹ, ne ọ wa tie Osas, ọ rhie ọvbokhan iran ladian. Na vbe ne ọvbokhan ya de ra emwi ne iran ye ra na le vbene ma bu sẹ na 1500. Igho iguẹ vbene uwa miẹn na. I ma guan, irẹn ghi tọ ya ru mwẹ, rhunmwuda wẹ, ọ ya rhie igho ladian na ya le evbare ni. Ena ọmọ ne sọgọsọgọ na, ẹghẹ Iyore. Avbe Iyore wa rrie, ọ da fian yin ẹki na, gu mwẹ mu ẹsẹ ẹki, ne ima wa vbe de emwi ne ima a die owa. Ma ghi khian vbe odẹ, I ghi Iyore na guan gu mwẹ guan wẹ, erriọ ọdafẹn irẹn ru irẹn, ọdafẹn irẹn ẹgba ru irẹn ise. Ẹmwẹ ne uwẹ Mose sẹ na, na wẹ ọma vbene ọ rhirhi a ye ọ wẹ owa iyowa, a tẹn ba mu alugbiga owa iyowa, u khian vbe odẹ, uwa ya vbe ọvia, u gu mi gbe ne ọvia vbe odẹ, u wa viọ emwi na. Na wẹ ọma vbene ọ ghi ye na, since ọtẹn mwẹ vbe nọ, rhunmwuda wẹ ẹdẹ ọmwa si ovbi iye ọmwa rae, ina wẹ ya wa rhie iyobọ ni, I gha rhie ẹre nẹ. Epa, dọmọ, ne a ye obọ gbe ye ogbẹrre vbene ọ zọ ye obọ gbe kia. Vbene imẹ yo ni tama wẹ na wẹ, Iyore ne Osas ye ye owa, emwi khin ye ye owa na zẹ vbe amwẹ. Wa ta na yi, ọvbokhan mẹ, ọvbokhan mẹ ne imẹ mu igho yọ uhunmwu, ẹ wẹ a rhie ye owa. Ẹfe! A okhuo yan wẹ. Uwa Ẹfe! Uda ẹ nọ ta. Ọkẹ uda ẹ nọ ta. Ẹko! Hey! Ẹfe! Ọkẹ guan yo. Enọ wa ẹ ka tama wẹ, ba wa ghe na si wẹ. Ẹyan na yi unu yan. That means you can go away. Auki! Wẹ ya la gbọdẹ. Ẹ kọ mi si kẹkẹ wẹ. Wa Auki. Iṣẹ́ àríyọ̀ bọ̀ nọ tẹ mẹ. Ẹ fọ mẹ nu mẹ. Igho ni mẹ nu mẹ. Iye mẹ nọ hi. Ọwa. Ọwuru kẹ ya ni yobọ nẹ. Iye rẹ vẹ rẹ ba, iye rẹ wẹ gba ye na ye na. Iye rẹ wẹ gba ya. Ye mẹ ghi ọmọ mẹ bọ yi. Ọmọ mẹ bọ. Ẹ gba lọwọ. Ẹ gba lọwọ. Emwi ya fẹ ne u ta, mẹ ya fẹ nẹ. Ẹgbẹ ya fẹ vbe ọnọ. Ẹ ti wẹ ni guẹ wẹ, igho na, a mwẹ, a mwẹ. Anu na ọdafẹn. Ẹ na mu ẹgbẹ rria. Ẹ na mu ẹgbẹ rria. Ẹ na wa vbe ẹvbo na, ẹvbo na, eso wa vbe ẹmwẹ ni wa. Awa wa. Ukpẹ na vbe ẹvbo, ọkọ nọ ni gbe. Ẹ na ya mu ẹvbo rria, na mu ẹgbẹ rria. Ẹgbẹ na, mọ, emwi na, emwi ne ọ ma na, a te ya, ya gie ẹgbẹ na. Ẹ ni dan. Wẹ wẹ si ẹgbẹ na na. Lare ẹfe nọ, ṣùgbọ́n ma ka ẹgbẹ yore ghe ọvbokhan Osas ẹre nọ. Wẹ guan. Nọ da. Ẹ, nọ wẹ, wẹ sẹ. Ma miẹn ọta ne u nọ mwẹ ni, ọ ke wa kakabọ ye mwẹ. Ọ tare. Ẹ, emwi ọkpa ni a guẹ wẹ, ma miẹn agbọn na, na ye na, odaro a ru mwẹ. A gberra evba nẹ. A gberra evba nẹ ne owiẹ. Ẹ? Ẹ, iye na na, unu ọta, unu iyore, iyore rre emwa na. Unu ẹvbo iyore, ẹmwẹ ne ẹfe ne ọ sunu vbe ọre putuputu. Ta na, wẹ rhie obọ yua. Ẹ bu ama. Ẹ yọ sẹ. Ẹ do na wẹ. Iyore. Iyore. Ẹ bu na baba mọtọ ẹ lọ. Ẹ yọ ta ye. Ẹ u da. Ẹ wo iyore. Get up there. A le atọ gbogbo ẹ obọ wẹ iyore. Ẹ, vbe ya fẹ na ta sẹ. Ya yu wẹ nẹ. Ya yu wẹ wẹ iyore vbe Osas ọtian. Iyẹn. Uvbi rẹn wẹ ghẹ Osas na ọdọ mu yo vbe ẹgbẹ na. Ẹghẹ nẹdẹ ni. Uwẹ. Uwẹ, ẹghẹ nẹdẹ. Wa ya kha. Ẹghẹ nẹdẹ nọ. Uwẹ ẹghẹ nẹdẹ, ọta nọ kpo. Iyore. Osaro. Iyore. Vbe uyi, Osaro. Let me ask you a question. Ẹ sẹ ti gba ọghe mẹ sẹ. Mẹ ghẹ ti rri gba, I no ni a re fried rice with chicken. I no ni a la moto. I no ni a la leti, mo ni ghare, ni ghare one room. Egbe guọ mwẹ nẹ. So I switch from Osaro. So ẹfe ne ọ sunu ẹ putuputu. Eni ni ere ne wa. Ọtẹn mẹ ne kherhe. I wi mẹ switch. I wi switch epa. Rhunmwuda egbukpọn na, na gbe moto. Ne iran ọmọ. I ma joy dẹ. Eto na ne ọ rọmọ wu na. Ghẹ baba. Wẹ ghe ọmọ, ghe ọmọ. Ẹ o, I ma ghi vbe sẹ vberriọ na. Iyore. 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 Ayi mẹ da bi fọ unu wẹ Iyore. Iyore. Iye ukwada. Ti mu igho nu ọhun. Iye. Wo mu igho nu mu yo. Ti mu igho nu ọhun. 24 naira. Imẹ mọ mu wẹ igho nu ọhun. Ẹfe. Quiet. Wẹ wo ye Iyore. Na tasin, ya Iyore na tasin. Ẹ, ba du wo ye, wo Iyore, ba na vbe a rre evba ni. Wẹ vbe wẹ Iyore vbe fo su, ewira vbe ya gba khin. Ẹ, wa rẹn ka. Wẹ vbe kpe ya wo ni, wẹ nọ kpasẹ Osas ne ya wo ni do vbe fo su a. Wa tọ kpẹ. Ẹ, ma tọ. Wa dọmọ. Iyo ne ovbi mwẹ ghi susẹ. Ọ ka susẹ vbe yi. Iyo na ghi gbugbo. I kue yọ ne ovbi mwẹ ghẹ Iyore. Ne ọ ma rre ẹfe ne ọ sunu ẹre. Iye rẹ mẹ. Ọ zẹ ne I kue yọ yi. Ọ de vbe rhie rọ nọ na. I ghi kue yọ nian. I kue yọ nẹ. Ẹfe ne ọ sunu ẹre, ọ rhuan mwẹ. Uwẹ khian si ẹzọ ni vbe iye ma Iyore. Iye rẹ mẹ, Iyore. Iyore wẹ. Vbene u na miẹn mwẹ wẹ, Osaro ọ ka mu igho Iyore ru. Osaro ma wẹ erhunmwu agbọn. Erhunmwu agbọn. Hey! Wo, so, wẹ, na vbe mẹ miẹn wẹ, mọ kpa di wa mu wa tẹ, na gbera bi tẹ fo. Ya oni tie ẹgbẹ so wa. Wo wẹ fi so. Unu mu re, mẹ ti tẹ, a mu ẹmwẹ na rọ. Ya da de gbe ti. Ọ ka gbẹ. Ẹmwẹ mẹ na ta. Ata. Ọsa ẹre nọ, ọsa ẹre. Gẹi. Iye ọnrẹn. Gẹi. Ọ wẹ iran ye usuekẹn. Ne ọ ye usuekẹn. Mẹ, ne ẹfe ne ọ sunu ẹre. Awa wa. Awa na. Ọna okhuo ne a ya yin sota. Wa ka mẹ vbọ yi. Wa ka mẹ, ọ vbe iyẹn gbegbe vbene ọ try nẹ. Igho ne ọ mu ye wọn. Ẹfe. Wa wu gbegbe. Ẹfe. Wa wu gbegbe. Ẹfe. Wo ta mẹ. Wẹ na biẹ yi ma ta tobọ. Ọ wa lu mẹ. Ya su wẹ wẹ. Ya su wẹ wẹ. Ya su wẹ wẹ.